Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kuti usauga kulilabe nanga solora ledesi ya odija Yena panji Nangangani zonyati sasurijani Kumboro bagari kulinji Mwela nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga watuta mwazuga baji Naga hata mzile diyo kukurijani Oh kulinji Digudalila inu Kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kuti usauga kulilabe Nanga solora ledesi ya odija Shirugu goju yena panji Nangangani zonyati sasurijani Kumboro bagari kulinji Mwela nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga watuta mwazuga baji Naga hata mzile diyo kukurijani Oh kulinji, digudalila inu Oh kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji Kudi usauga kulilabe Nanga solora ledesi ya odija Shirugu goju yena panji Nangangani zonyati sasurijani Kumboro bagari kulinji Mwela nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga watuta mwazuga baji Naga hata mzile diyo kukurijani Oh kulinji Digudalila inu Oh kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kuti usauga kulilabe nanga solora ledesi ya odija Shirugu goju yena panji Nangangani zonyati sasurijani Kumboro bagari kulinji Mwela nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga watuta mwazuga baji Naga hata mzile diyo kukurijani Oh kulinji Digudalila inu Oh kulinji Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji Kudi usauga kulilabe Nanga solora ledesi ya odija Shirugu goju yena panji Nangangani zonyati sasurijani Kumboro bagari kulinji
mwera nanga kwanu kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga otuta mwadzuka bwanji ndakata mziredio kukuliyani kulinji ndikudalira inu kulinji Amalawi kulinji inu kumapenya kumametsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzumbwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwene akoti akuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesti yaondeja chiruguko chuyenda panji nanga ngati zonyadisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga otuta mwadzuka bwanji ndakata mziredio kukuliyani kulinji ndikudalira inu kulinji Amalawi kulinji inu kumapenya kumametsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzumbwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwene akoti akuti bwanji kuti usauka kulilabe nanga osolola ledesti yaondeja chiruguko chuyenda panji nanga ngati zonyadisa sikulijani kumboro pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji nanga otuta mwadzuka bwanji ndakata mziredio kukuliyani kulinji ndikudalira inu kulinji Amalawi kulinji inu kumapenya kumametsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzumbwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika kukumbukira anakubala. Ine ndileya Malekano ndipo ndikukulandirani ku programu yathu ya kulinji lero kukhalanso tsiku la anakubala pa 15 Oktoba. Mu programu yathu lero sindili ndekha, ndili ndi Wayana Chunga. Mwadzuka bwanji? Ine leya ndadzuka bwino, koma nanenso ndiyambe ndikufunira iweyo kuti Mother's Day yopambana pajanda market tatu mapasa nkati mphongo zokha ndenenso ngati munthu akundire twin ayi mwapadera tifuna tiyamikirenso azimayi nonse amene munalimbana na kulimbana kwabwino kubereka mapasa ena mpaka na 3 ena mpaka na 5 nthawi imodzi kumati kodi bwanji koma ayi simasewera tiyamikire komanso tithokoze Mulungu chifukwa cha azimayi onse pano dziko lapansi makamaka kuno ku Malawi amene anagwira ntchito yotamandika kutilera kutisunga kufikira pano. Ayi tathokoza kwambiri nde pokhala tsiku la amayi tinaona kuti yayi ngakhale lili tsiku la amayi komabe tikhale ndi bambo kuti azitha kuyamikira ntchito imene mayi amagwira. Nde mu programu yathu ya lero pamene tikukondwerera ndithu amayi, tikukondwerera ndithu ana komanso ndithu azichemwali amene amakhala akusunga m'makomo mwathumu komanso madera osiyanasiyana amene ndithu timakhala ife amalawi. Tikhale tikufunsana m'programu yathu ya lero kuti kodi dziko la Malawi likuchitanji makamaka polimbikitsa komanso kupanga support amayi kuti azitha kukhala maudindo osiyanasiyana ndi kumatha ndithu kumachitanso ziganizo zofunikira mdziko kumbali ya ndale kaya maudindo osiyanasiyana mbomamu komanso kuchita mabizinesi akuluakulu mdziko muno.
chifukwa ngakhale mdziko muno muli amayi ochuluka, half of the population, komanso amayi ambiri amene amapita kukavota, koma amayi ambiri ali m'maudindo ochepa. Tikhale tukambirana ndithu nkhani imeneyi. Nde mu programu iyi tili ndi mmodzi mwa amayi amene amakhala ndithu akuyang'aniranso bungwe lina limene limachita nkhani zolimbikitsa amayi, NGO Gender Network. Amene wandapa mpando ndithu abungwe limeneli Mag Kathewera Banda. Tikhale tucheza nawo ndithu mprogram imeneyi, komanso tikhale ndi mayi Mary Navicha amenewa ndi phungu wa nyumba ya malamulo ku chipani cha DPP, komanso iwo anakhalaponso minister mbuyomu nthawi imene DPP inali pa mpando. Tikudikiranso kuti tione kuti kodi ulendo uno ziyenda motani. Ndanthu amodzi amene Malawi mwina kuyang'ana ndi chidwi chifukwa mayi Navicha agwira ntchito ndithu yayikulu pa kampeni, komanso nthawi imene chipani cha DPP chinali ku opposition. So anthu ali ndi ma high expectations, komanso appointment itachitika yoyamba ya nduna zinayi zoyamba zimene anasankha Mutharika. Anthu anakambapo nkhani ya azimayi kuti kodi bwanji. Ndi I'm sure kunena kuti Mutharikaso ali ndika pressure kena kake kuonesesa kuti azimayi akhale modi ndithu. Ndi ku chipani cha DPP simungamakambe asogoleri osakamba anthu ngati amenewa. Ndi I'm glad kuti lero tili nimodzi mprogram. Anakhalaponso mukumbukira Mungu kanthawi kochepa, leader of opposition. Yes. Ndi mayi ndithu othamanga. Ndikumbukira ndithu. Ndi tiyambe motere tisanayankhule ndi amayi amenewa kuti achunga inu mukuona bwanji kumbali ya amayi mu dziko lino la Malawi, kuti kodi amayi akupasidwa support yokwanira makamaka maudindo akuluakulu, kaya pandale, kaya ntchito ndithu mbomamu, komanso kuchita mabizinesi akuluakulu, akupatsidwa mpata ochuluka kuchita zinthu ndithu motere mu dziko lathu lino? Ine ndiyambe ndikuvomereza kunena kuti azimayi unlike kale akumapasidwa mwayi okhala makamaka ndi maudindo akuluakulu mdziko muno. Koma ngakhale zimenezo zili choncho, we can always do better. Ndikukamba izi pokumbukira kuti takhalapo ndi amayi Anastasia Msosa kumbuyoko amene anayendesa chisankho chonse nthawi imeneyi at a very difficult time. Amayi so takhalapo nawo amayi Annabel Mtalimanja recently amene ayendesanso chisankho apapa chimene cha 2025. Takhalaponso ndi wankulu wa Anti-Corruption Bureau Martha Chizuma. Takhalaponso ndithu ndi vice president wa Chizmayi. Takhalaponso ndi president kumene wa Chizmayi Mayi Joyce Banda. Panopo tunena pano vice president ndi mzimayiso Jane Ansawa AC. So muona kunena kuti nditakutchula maudindo osiyanasiyana, mukapita kumanebo muona kuti kumeneko amene akusogolera ndi mzimayi. Muona kuti mukapita madera ambiri azimayi atukuka and they are able to hold very powerful positions in this country. Nkhani ndio lena kuti is it enough? Muona kuti speaker wa parliament imene yangu choka kumeneyi Agotani Hara anali mzimayi. Even cabinet imene yachoka kumene munali azimayi so ambiri. So muona kuti it's only fair and square to accept kuti we have seen women leaders. Panopo ngakhale mpite ku corporate mukumbukira tinayi ndi amayi Jia ku Old Mutual as managing director. Pano anatumizidwa ali uko ku South Africa. As we speak to kambaso za mayi Simwaka amene nso nawonso ali CEO, you know, one of the banks. It should be NBS in the Kurubirina. Kumene konso. So muona kunena kuti azimayi they have been spread even in the corporate, you know, they are dominating the space. Koma ukaona population ya azimayi ndi population ya azibambo, you still see in balance kuti I think azimayi wa atakulowa bopambi they can do better. Makamaka nimalizire potere muona ni chiwerengero cha azimayi chimene chikulowa parliament panopo. Muona kuti the number is the percentage is about I think 21%, you know, somewhere there. Not a very impressive figure, 21 or 22%, not a very impressive figure. Definitely we can do better. Pachatakha tukumagamba za 40% or so. Kusogolo kondikamba maganizo anga
chifukwa inenso nimaona ngati kuti mwina vuto ndi azimayiso amene koma kumene kutikambako kusogolo 21%. 21%. Ndekuti azimayi pamene popo ndekuti 48 out of 229 seats ku parliament. We can do better. Ndamayi ndithu ochepa. Ndochepa. Tipereke moni kwa ino Magi Kathewera Banda mwadzuka bwanji? Mukundimva mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino ka inuyo. Happy Mother's Day to you. Hello. Hello, mukundimva bwino nditwe? Apa pandokumva ni bwino. Ndimapanga happy Mother's Day ndeneso ndabwezeraso kwa inu kuti Mother's Day to you too. Thank you very much. Nkhani ndi imene tayiyamba ndithu panoyi. Achunga ndithu afotokozapo maudindo angapo amene ndithu amayi mudziko muno ali. Nde timafuna tidziwe kwa inu ngati mayi komanso amene ndithu mumagwira ntchito yolimbikitsa amayi kukhala maudindo osiyanasiyana. Ndinu okhutira. Fotokozawa yana ndingadali ndino kuti amayi akupezeka maudindo amene pakale samapezeka. Nde chifukwa chimenecho ndife okhutira ndithu kuti zinthu zikuoneka kuti zikusintha mu dziko lathu. Chifukwa padakali panopa ndi vice president mzimayi komanso make chairperson ndi mzimayi komanso tikayang'ana boma limene lapitali panali maudindo mzimayi, SPC mzimayi, Speaker of Parliament mzimayi ndiyena ambiri. Ndeno chifukwa chimene chocho kuti amayi akupezeka maudindo akuluakulu ifeyo ndife okhutira. Koma pakukhutira kwathupo padakalibe magapu amene ife tikuwaona. Chifukwa tikayang'ana kuma institutions kumene kumapangika ziganizo zikuluzikulu kuti dziko lathu liyende motani mupeza kuti amayi kulibe ambiri. Ku parliament kumene timakamba zokuti 2019 amayi 45 ndamene anasankhidwa kupita ku parliament. Chaka chinocho tukamba za amayi 48 already ndi namba yaying'ono kwambiri kuyelekeza kuti masiti aku parliament ndi ambiri 229. So iza kuti liwu la amayi ku parliament silikakhala lalikulu. Ndiye chifukwa chimene chocho ndi chinthu chimene ife tochona kuti chiwena chikonzedwe ndithu bwinobwino ndi dziko lathu. Ife kuti ngakhale tunati amayi aliko koma kodi amayi walipo angati? Kodi liwu lawo lizikamveka kwambiri? Mupeza kuti liwu lawo la amayi silikamveka kwambiri, chimene chili chinthu chodandaulitsa. Chifukwa pa chitukuko cha dziko kuti liwu la amayi lisakhale lalikulu kumene koko ndiye kuti pali vuto. Chifukwa ndiye kuti zikuthandiza kuti chitukuko cha dziko sichikomera mbali zonse mofanana. Pamene ifeyo ngati omenyera ufulu wa amayi timafunira amayi apezeke pena paliponse in equal numbers ndi azinzawo. Chifukwa yokuti liwu lawo ndilofunikira kuti likapange nawo ziganizo zikuluzikulu zimene zidzathandiza kuti dziko lathu liyende bwanji. Mwakamba kuti liwu lawo ndilofunikira. Liwu la mayi ndilofunikira bwanji popanga ziganizo zikuluzikulu mdziko? Liwu la amayi ndilofunikira chifukwa kuti ifeyo amayi abambo tonse timakhala ndi zosowa kapena ti needs. Pali needs a abambo, pali needs a amayi. Ndiye ine ndimakhulupirira kuti ndi mayi amene akumana ndi zinthuzo amene sangathe kufotokoza bwinobwino kuti kodi zosowekera za amayi ndi zotani. Sizingatheke kuti munthu amene sanakumane ndi needs ngati amene kuti akafotokoze bwino kuti needs a amayi ndi awa ndipo muchite izi. Kungopereka chitsanzo chogwirika pakhomo kapena mmudzi mupeza kuti amayi ndi amene amadaliridwa kuti apite akafune madzi kuti banja lawo ligwiritse ntchito. Ndiye ndi mzimayi amene amakhala kufunafuna kodi madzi abwino ndingapeze kuti. Ndiye kusonyeza kuti ngati madzi asowa limakhala vuto lalikulu kwa mzimayi chifukwa kwena ndithu afufuze mpaka napeze madzi aja.
choncho ndi mzimayi amene wakumana ndi vuto limene lolo amene angathe kufotokoza bwinobwino kufunikira kukhala ndi madzi mdera lawo kufunikira kukhala ndi madzi abwino mdera lawo chifukwa iyeyo ndi amene wakumana ndi vuto limene lija ndi mzimayi amene nthawi zambiri amapasidwa udindo oti atenge mwana apite ku chipatala ngati ku chipatala kwasowa mankhwala amene angathe kufotokoza bwinobwino vuto limene lija ndipo kuti likukhuza bwanji anthu ndi mzimayi uja amene wakumana nawo mavuto aja ndiye chifukwa timafuna kuti wina aliyense apezeke kupanga ziganizo chifukwa akapezeka kumene uja amayi ndiye kuti osazikokera kwawo kuti yayi ifeyo kuti ndi vuto la madzi ifeyo kuti ndi vuto la kuzipatala zinthu sizili bwino tiyeni tithandizane apapo kuti mapulogalamu akonzedwe kuti madzi apezeke mankhwala apezeke kuzipatala tsopano nthawi zambiri chimene chimachitika choti ngati mayi sakapezeka kumene kuja kopanga ziganizo zosowekera za amayi zimakhala zikuyiwalika chifukwa mmene munthu wina angafotokozere zikhala zosiyana ndi mmene angafotokozere mwini wake amene wakumana ndi vuto limene lija so ife timafuna kuti manidzi amayi manidzi asikana akadziwike kopanga ziganizo cholinga kuti ziganizo zikamatuluka zikomere amayi zikomerenso abambo ndiye chifukwa timafuna kuti mzimayi apezeke kumene kuja chifukwa manidzi athu amakhala osiyana ndipo manidziwo amafotokozedwa bwinobwino ndi munthu amene wakhala affected ndi manidzi ngati amenewo komanso nthawi zambiri kuti muone mzimayi akakhata alipo pa udindo wina wake andikafukufukuso waonesa kuti nthawi zambiri amayi amakhala inclusive amafuna kuti wina aliyense atenge nawo mbali ndiye mzimayi akapasidwa udindo wina wake kapena mu committee amafuna kuti aonesese ndithu kuti inclusivity ilipo chifukwa kuti pa mene mzimayi alili amafuna wina aliyense apasidwe mwayi wina aliyense atenge nawo gawo wina aliyense akhale ndi mwayi wofanana wina aliyense achite nawo benefit pa zinthu zimene zikuchitika ndiyeno ifeyo tikufuna kuti mzimayi akapezeka ife kuti mzimayi akayankhule mzimayi nzake chabwino tathokoza kwambiri mayi Mary Navicha mwadzuka bwanji happy Mother's Day to you Leya ndadzuka bwino mwadzuka bwanji happy Mother's Day to you too ndathokoza kwambiri mwamva mmene ayambira ndithu Wayana Chunga komanso Amagi Kathewera Banda pa nkhani ya kupereka mwayi kwa amayi kukhala maudindo akuluakulu kupanga ziganizo ndithu zikuluzikulu inu mwagwirapo ntchito ndithu kumabungu amene si aboma mwakhalapo MP mbuyomu mwakhalapo nduna mukuona kuti kufika tsiku la lero amayi akupatsidwa mpatadi ogwira ntchito kapena kukhala maudindo akuluakulu choyamba ndiyamikire Magi Kathewera happy Mother's Day to you komanso ndiyamikire Wayana ayankhula ndithu zogwira mtima kwambiri zina za izo zimene ndikanayankhulako ndi zimenezo ndithu monga mwafunso lako Leya kuchoka maudindo osiyana-siyana amene ndakhala ndikuona ndithu kuti dziko lathu pang'ono likusintha kuyambira kumene tinali kufika pano ka progress kalipo ngakhale kuti sitikukhutitsidwa kwenikweni chifukwa takhala ndithu ndi mabungwe ngati Oxfam Warwick ndiyena anakakhala kwamba kuti mina ulendo uno tikafikako 40% koma mukuona kuti tikulephera kufikirabe komabe ngakhale zili choncho ndifuna tiyamikire atsogoleri athu amene akhala kuchita promote azimayi maudindo osiyana-siyana pompano monga nena anzanga taona kuti tinali ndi speaker wa nyumba ya malamulo mzimayi tinali ndi inspector general mzimayi ndi maudindo ena osiyana-siyana komanso pano tili ndi vice president amene ali mu office ndithu mzimayi taonanso a president Professor Sabita Mutharika akuyankhula mawu awo nthawi ya inauguration akukamba una kuti iwowo aonesetsa kuti maudindo ambiri mukhala azimayi pompano taona atasankha chief whip komanso deputy whip nyumba ya malamulo omwe ndi azimayi okhaokha zimenezi zikutilimbitsa mtima kuti tikupita chitsogolo ndithu ndipo ndi mtima umenewu tifika pamene tikulakalaka komabe pakuyenera kuti tilumane mitu tigundane mitu ndi anzathu amabungwe ndi atsogoleri athu kukubwerako kuti kodi tingatani kuti tiwonjezebe moto apapa sitikufika penipeni koma tikuyenera tiwonjezerebe moto
chifukwa mavuto ambiri amene amakhuza dziko ovutika kwambiri amakhala azimayi. Ndesingamakambe nkhawa za azimayi popanda azimayi enu akewo kukhala kutsogolo. Chitsanzo chaperekedwa kale kuti ngati kulibe mankhwala kuchipatala zimayi akubwerera, ndiye kuti zimayi ameneyi ngati ali kutsogolo mpalamenti kaya paudindo akayankhula ndithuna kuti azimayi tikuvutika, tinapita kuchipatala kulibe mankhwala. Ndiye sipingamayankhule mavuto a amayi popanda amayi anu ake, koma amayi akatsogola liwu lawo limachuluka, ndipo voice ya amayi makhala voice ya dziko, kuti zimayi akayankhula dziko layankhula. Chifukwa zimayi ndi amene amayang'anira dziko lonse, abambo timayang'anira, ana okalamba aulumali osebe makhala manja mwa amayi ndithu. Choncho taona mayiko ambiri amene atsogoza azimayi ngati Uganda, Rwanda, mukhoza kuona ndithu kuti zikuyendera bwino kwambiri chifukwa anayika amayi ambiri maudindo. Tathokoza kwambiri, tibwerenso kwa inu posachedwa pompa. Wayana Chunga, 21% ya amayi in parliament. Tikungokambatu in politics pamenepopo. 21% out of 40% imene timakhala tikuyinena nthawi zonse 40-60, penanso tinafika 50-50, komano tidakali ndithu musi imene unayankhulira muja. Pali vuto kwenikweni ndi pati. Mapolisewo ndetili nawo, anthu amayitanidwa ndithu mu ma board meeting osiyanasiyana okambirana nkhani zimenezi, koma tidakali ndithu pa chiwerengero chochepa. Vuto kwenikweni lili pati. Kwa ine nkhani ndiya choyamba chikhalidwe. Nde chikhalidwe simatha kuchisuntha siku limodzi ayi. Chimatenga nthawi kuti chikhazikike, chimatenganso nthawi kuti muchisinthe. Nde mukamafuna kusintha chikhalidwe mmayenera kuti muchipange target from its grassroots. Grassroots ya chikhalidwe ndi kumene ife timakulira, kumabanja, kumudzi kuja, kumene timachokera. Kumene kuja kumene makolo akamalira mwana nyamata ndi mtsikana ayambe kumafotokozera za uthenga wonena kuti nonse azimayi ndi abambo mutautenga gawo limodzi loyendesa zinthu. Komanso athandizire maka ana anyamata kuti azikhala ndi attitude yothaupanga appreciate women's involvement in decision making. Zimayamba ati uli mwana chifukwa amayi ndi amene kawirinso amakonda kuti uza zonena kuti ukulira chani kodi wana asa iwe ndiwogona eti nsikana ndithu kukumenya basi ukumalira nsikana ngamakuze zochita iwe akuposa nsikana iwe mpaka nakupa zimene zozo tukawili zimene zozo kawili muzaona kuti amene amayankhulaso zimene zamakhala azimayi akumuuza mwana wonyamata mukupanga reinforce chikhalidwe chonena kuti I'm better than a woman, ndipo mzimayi sangandiuze zochita. Nyamata ameneyo akakula ndi attitude imeneyoyo kuti muzamuuze zonena kuti bwana wake akhale mzimayi kuzavuta, olo kuti mumuuze kuti avotere president wa chizimayi kuzavuta kwambiri. So tivomere kuti it starts from the grassroots. Similarly, ana atsikana at a family level, at the grassroots, ngakhale kumudzi kuja akamakula ana atsikana auzidwe kunena kuti ali ndi kuthekera, azizikhulupirira, asamazichepese kapena kuzichepya ayi. So the girl child will grow up with confidence kuti inenso ndita kutengapo gawo, ndipo palibe kusiyana ndi nyamata pankhani ya participation of contribution to national development and issues of decision making. Ndi mwana ujazi khala very confident. Muzaona tatsikana ta masiku ano toti mwina tupita maskula private generally very confident chifukwa mwina cha exposure imene amakhala nayo. So zimene zozo zimathandizira. Then tipite ku skulu yathu. Kodi skulu ikuthandizira zimene tikufuna upanga achieve kapena ayi. Tisabangokamba kuti gender equality koma are we saying kuti our syllabus is able to speak to the agenda imeti inayo pankhani imene kenaka ndembweresona ku nkhani ya willpower asogoleliwa zimakhala zophweka kumangonena kuti azimayi ine nimaona ngati tipena pake mpophweka koma akazungulira kusera sogolera amene kuti azimayi tatamikene pambalipa. Pomaliza ndiyankhule kwa azimayi ineyo ndiyankhula ndi amayi akathewera komanso amayi anavicha kunena kuti ndi pempho ndanyamula pempho choka kwa azibambo masukani mukoneka ngati mukumangika kuti muli pakati pa azimayi kuti simulankhula inonso zimayi iya chisoko chili pafupi nthawi apa masukani vuto ndi bati chimene ndikuona nchonena kuti
azimayi timanena nthawi zina zonena kuti atumayamba kaye wachosa chisoso cha mdiso mwakwete usana chose chanzako. Nimaonanso ngati kuti pali nthawi ina imene azimayi they also just jump nkunena kuti vuto ndi azibambo, komanso kuliso vuto lalikulu among women themselves. Ndikupasani chisanzo amene anakavota kwambiri ulendo uno ndi mbuyo momwemo ana azimayi. Largest turnout in terms of gender was female. Koma mukaona ndi mmene amavotera, muona kunena kuti sanavotere most of the candidates amene ali female, especially pa parliamentary elections. So nkumafusa nkunena kuti solo muninanso kuti inuyo mulibe pena pake pote mtaukonza. So I believe kuti women can do better on their own. Ayambe kuzikhulupirira komanso achose zikhalidwe ndi zikhulupiriro zomanena kuti nzimayi nzathu amabowa kapena nzimayi nzathu timaponderezana kapena nzimayi pull down syndrome. Work as a team, muzitha kukhala ndi common goal nkunena kuti yayi koma patufunika mzimayi kuti akati yankhulire akati nenere akati menyere nkhondo ya azimayi ndi ana mwina ndi banja lonse. So ndikuona songa tikumbali imeneyi we can go more than just funding them. We need to deal ndi mmene maganizidwe kapena mmene amaganizira azimayi paiwo okha ndi azimayi anzawo. Mai Mag Katewera Banda mwamva ndithu mmene ayankhulira achunga akuti amayi tokha sitikupangana support tikubwezeretsana mbuyo. Apereka chisanzo ndithu chabwino nthawi ya ma elections amayi ambiri ndi amene anatuluka ukavota kukayika pa udindo ndithu abambo komano kuiwala ndithu amayi. Inu mukutipo chani kuti simukupangana support nokha amayi mwina soti inu mavotera abambo kaoka. Yeah. So ineyo ndi yankhe chonchi kuti ndizonadi pamakhala chiyembekezo kuti ngati amayi akuvota ndiyo kuti avotere nzimayi nzawo komano mwina ndigwirizane ndi awayana kuti pali nkhani ya zikhulupiriro zikhalidwe miyambo. So the fact kuti munthu uyu ndi nzimayi does not mean kuti yende kuti zikhulupiriro zijasizo kumuchita affect. So tonse tikukuzidwa mu society imene imakhulupirira kuti nzibambo ndi amene akuyenera kukhala mtsogoleri. Ndiye malingaliro amenewo amalowa mwa nzimayi amalowa mwa nzibambo. So ndiye kuti zimangosowekera nonso pano kuti nzimayi ayambe kukhulupirira kapena kuti achose zikhulupiriro zimenezo nkuyamba nokukhulupirira nzimayi nzake naiso akhonza kukhala mtsogoleri ndipo akamuvotera adzamtsogolera bwinobwino. So to me it's work in progress because it does not automatically mean kuti nzimayi akhala nzimayi ndiye kuti iyeyo automatically aona kuti ndikuyenera ndivotere nzimayi nzanga chifukwa kuti iyeyo sali affected ndi zikhulupiriro zomwezo miyambo yomweyo imene imakhala ikukhulupirira kuti nzimayi sangakhale mtsogoleri koma nzibambo akhale mtsogoleri. Koma ndinene kuti chaka chinocho pala ma MP ena achizimayi amene akuyamikira kuti amayi ambiri anavotera iwowo. Mwachisanzo tili ndi MP aku Phalombe South Mai Henry amavomereza ndithu tili nawo limodzi pa panel discussion so ina amavomereza kuti amene anavotera kwambiri iwo anali amayi anzawo. So zati zinthu zikusintha koma mwina pesi imene kusinthira zinthuyo ndiye yapang'ono tikufuna tigwire ntchito kwambiri kuti zinthu zisinthe kwambiri. Ngakhale mwafotokoza choncho timafuna apopo muvomereze kapena mukane kuti akuti amayi nokha ndi amene mukubwezeretsana mbuyo simukupangana support nokha. So tikangona kuti zona ndiyo kuti tikhala tikulakwitsa chifukwa tiwenaso tifotokoze kuti kodi zikuchitika chonchi chifukwa ya mtundu wanji. Chifukwa inesi ndofuna kuti tizikhala ngati tikungochita blame amayi kuti amene alola kuika pamene tikudziwa kumene tikuchokera kuti kumene tikuchokera ndi chifukwa kuti miyambo zikhalidwe ndi zimene zimatiphunzitsa ngakhale beso ife azimayi kuti mtsogoleri amakhala mzibambo. So ngati munthu wakula ndi attitude imene kapena ndi perception imeneyo kuti mtsogoleri amakhala mzibambo even munthu ya zisankho avotera mzibambo chifukwa kuti iyeyo wakhala kukhulupirira chimene chocho. Ndiye ndikukhulupirira kuti burden imene tisayitenge kwambiri kuti ndi pa azimayi koma ndichifukwa society imene tikuzidwa. Mai Mary Navicha pali uthenga apa kuti azimayi ndi abwino kwa ana awo
ndi achibale koma azimayi pa udindo khalidwe limavuta enanso apa akunena kuti auze azimayiwo kuti vuto amayiwala akalowa mboma kwambiri kuposa enawa. Inu mwakhalapo maudindo osiyanasiyana ndi makamba apa kuti mwina ena sadziwa kuti mwagwirapo ntchito so kwambiri ku mabungwe ena amene si aboma akuti mumayiwala ndifukwa chake amayi enanso sakupatsani sapoti inu mukhoza kukambapo zotani. Ndizoona ndithu kuti amayi ena tikakhala vandu timayiwala udindo wathu mwinanso timakhala oyipitsitsa kuposa abambo. Koma siwonse wina ananena kuti somba ikaola imodzi zonse zaola koma si choncho adangokhala ndi ulesi waya adatha kukhala mboni yanga amene wawo akadakhuthula somba izi pasi nkusankha akamapezamo somba zabwino ndithu. Koma nopempho langa ndilongona kuti kwa amayi amene tikutenga mipando ngati aphungu makhansala nduna ndi maudindo onse tiyeni tiyesetse kuonesa ubwino wathu kugwira ntchito yabwino kuti tithandize amayi ena kubera mipando. Mwachitsanzo ine kuno kwathu kuThyolo kwa materemu anga awiri ndakhala ndikuchokako ndekha ngati mzimayi phungu wachizimayi kupita ku palamenti. Zimandichititsa manyazi kwambiri magindi mboni ndimakamba kuti ine kuThyolo ndimachokako ndekha out of 7 MPs mzimayi ndekha. Nditagwira ntchito molimbika kwambiri kuti ndipange convince ma constituency zikuoneka ngati tawataya amenewa mwamva achunga amene ayankhulira amayi. Yes. Akuti tu sikuti samapangana support yayi komano chikhalidwe imene munafotokozera muja palibe amamavomera imene aliyense amakana atu makhala kukana kwa smart kuja because ineyo ndimakhulupirira kuti at the end of the day painokhala nthawi imene aliyense must be able to take their share of blame. Pali mbali imene azibambo apanga take share ya blame imeneyi. Men, they have contributed to the problem we have. Kuma azimayi nanga nawonso mbali yanu mwenera kuti nanunso muvomere. Ndiye kwina kukuliza makachazo inde kandi school imene manenera all kinds of factors. Ndiye ndipo ndifuna mwina ndafunse Navicha makamaka kuti iwo kundaleko ndikuziwa kuti zinasangati mwina kuyankhula pagulu koma ndikophweka kotani kukhala mzimayi kundaleko because it's not easy to andimuzaona kawiri anthu amanena kuti mzimayi tu kukhala tu wandale umakhala kuti ndikuti si mzimayi chabe kukhala ngati pa uzimayipo umakhala ngati waonjezeranso zina because generally kacha yake yakundaleko muona ive chikhalidwe chake chomabwera usiku mwina late meetings komanso kuyankhana kwake mwina nthawi zina kuonyozana konena kuti nthawi zambiri uzaona kuti mzimayi anthu amatha kumpanga target very easily ndikumunyoza ndikuntani inu muzaona inu simunaonepo inu mzimayi anthu atampanga post zandaletu pa Facebook makomment muone akukamba body shaming kukamba zamaonekedwe yake sakukambapo zokhuzana ndi kuthekera kwake pomwe mwamuna scandal yomweyo kapena kulephera komweko amuyike pa social media azikamba kwambiri mwina zokhuzana ndi ntchitoyo osati sanena zonena kuti ngokula mutu kapena ndotani ayi koma mzimayi body shaming. So it's not easy nde nimafuna nitadziwa zonena kuti iwowa amapanga survive bwanji because mwinaso ena amene ali ndi potential amathawa and amalephera because the environment is so toxic against a woman. Mayi Mary Navicha mwabweranso pa line ipa mukundimva Mayi Mary Navicha? toka kwa amayi atatu mukhoza kuona kuti ndikanakhala wachikhalidwe choyipa amayi ena sakanapeza amayi koma makonstituency amene amachita kuti tifuna kukhalako ndi phungu wachizimayi tione zimene zikuchitika kuThyolo Tava. Chimenechi ndi chimene amayi onse tikuyenera kuchitenga awonse amene tikuyima mipando tizikhala chitsanzo chabwino kuonetsa chikondi kugwira ntchito yabwino kuti tithandize amayi atsala kumbuyo kubwera m'mipando. Koma taonapo mbuyomu amayi ena ali mipando yayikulu kumakhala chipsinjo kwa amayi anzawo mzimayi kugwa m'mavuto tinaonapo zimayi ataumberedwa koma mzimayi wina ali pampando kulephera kumuthandiza ngakhale kutsegula kesi mzimayi wavutika osayankhidwa kona amayi
kweseredwa matayala ku parliament koma mzimayi ali pampando ku parlamentiko kulephera kuti asamale zimayi zake amuthandize galimoto ili chikhalire pa parliament as I'm talking. So kusonyeza kuti zimene amanena anthu kuti amayi mumakanika kusapotana nokha kapena mumayiwala mukakhala pa udindo ndizoona alipo amayi ena amene akakhala pa udindo amaopsa amabweresa zowawa kwa amayi anzawo zimene zimapangisa amayi kugwa ulesi koma mkapimo muliso amayi ena amene akakhala pa mpando amathaso kugwira ntchito yabwino chitsanzo chija ndapereka kuti somba ikaola limodzi sikuti zonse zaola koma ndi pemphero langa kuti amayi tonse titayesesa kukhala ndi mtima wawo mayi mtima wawo nakubala zimayi aliyense ndinakubala akhale ndi mtima wofuna kuchita zabwino akakhala patsogolo komanso ayana amafusa amakamba nakuti pamene kukhala mundali mumakhala zambiri zobetchera kutchulidwa mayina ndikuti chimene chimafunika amayi ndikulimba mtima usamangogwedezeka ndi zilizonse kuti anditukwana ine basi ndasiya hayi ndithu anthu amakutukwana kunjako koma iwo makhala kuti uli bwinobwino sutemeka hayi chimafunika ndikulimba mtima komanso kuyesesa kuchita play makadzi ako bwino chifukwa nthawi zina timaziyamba sodala mwina mayankhulidwe taona amayi ena kupita pa air kuyankhula mokhadzula moyankhula ngati kulibe mawa kuyankhuliratu ngati dziko litha tsiku lomwero kodi muganiza kuti amayi ngati amene wangapatsidwe bwanji ulemu zochitisa manyazi pakampeni paja kuyankhula kupyola umunthu wawo zinthu ngati zimenezo siziyenera kukhala choncho zimapangitsa kuti anthu asatikhulupirire ife amayi so kuchoka pano zita kutsogolo ndikulakalaka una kuti ngati amayi oyankhula mwamtudzi chonchi kapena amayi oti akakhala m'mipando nkumachita zochititsa manyazi chonchi amayi amene ifenso tidzatengera ku bwalo la milandu chifukwa ndi amayi amene akulepheresa progress sitilekerera hayi chifukwa ngati dziko tikulephera kupita masitepe atatu chitsogolo tikumangokhala stagnant tikumangokhala pomwepo sitikusuntha hayi chifukwa cha few individuals ndi amayi amene tidzatengera ku bwalo la milandu ndipo ife tikayika lamulo kuti amayi opangitsa amayi anzawo kuti asapite chitsogolo tidzatengera ku bwalo la milandu adzikayankha kuti cholinga dziko tinalipire chitsogolo koma ndalimbikitsa amayi onse amene atenga mipando kuti ayesese kugwira ntchito yabwino kuonetsa chikondi kuyankhulira amayi anzawo kuti 2030 namba ya amayi ichuluke m'nyumba ya malamulo komanso atsogoleri a mzipani achilibe ichichi mungu ayambira profesa asatira mthalika president wa dziko lino kunena kuti afuna kuchita promote azimayi kuita mipando azimayi masala state mupita ma CEO achizimayi mcabinet muona azimayi parliamentary leadership muona azimayi kutsogolo ku front bench zimene zizi zichitike ngakhale kuatsogolera mzipani tiziona ndithu kuti mipando ikuluikulu akupatsa kwa azimayi tonse tigwirizane zipani zimene sizimalimbikitsa azimayi zimene sizitengetsa ndachina magika thewerawo tidasekerera komaliza tipite kwa atolankhani athu anafunsafunso achunga kuti kodi ngati mayi pali mavuto ambiri amene amakhalapo kunyozedwa ma issues za body shaming ndi zina zotero kuti how do you survive in politics as a woman? Maina Vicha mukundimva? Ndikukumvani. Ifeyo ngakhale kuti kumakhala kunyozedwa kutchulidwa mayina koma timasurvive ndithu bwinobwino timachivomera tinapanga develop thick skin ngakhale kuti zimakhala zopweteka koma simungatimvetse timakhala ndithu ndi mtendere bwinobwino tinachivomereza kuti mulendo umenewu muli izi ndipo tiyenera tizikonzetsere tinazipanga prepare bwinobwino mmitima mwathumu so sikuti zimakhala zovuta koma chachikulu ndi chimene ndanena kale kuti umangofunika uchite play zinthu zako bwino kwambiri kaya ndi politics uzichita clean politics yonena kuti usapereke chance kwa adani kapena kwa anthu kuti azitengera advantage kuti azikhala akumakunyoza chifukwa zina timaziyamba dala azimayi ena akhala mipando sitinanza kunyozedwa asitinanza kutukwanidwa ena ochepa akhala mipando kutukwanidwa ndiye mukhoza kuona kuti ndi mmene weyo zinthu zako upangira hando so tingopempha kuti azimayi tizingoyesesa kudziyang'anira kutenga umwini kukhala responsible ku ma issues amene akhoza kuyambitsa mavuto tiziyesetsa kuchita avoid ndithu
kukhala ndithu wachidwi popanga zinthu zathu komanso kupempha mulungu kuti azitipanga guide kuti nina mablanda ena azicheza ndithu mablanda ena azicheza ndi munthu palibe amakhala perfect koma kungoyesesa kupemphera ndikuzisamalira ndikuziyang'anira bwino makamakaso pakamwapa mulomo ndiopsaso ndimene umatipwetekeza. Chabwino tathokoza kwambiri Anavicha pokamba ndithu moteromo tifuna tipite kwa atolankhani athu kuti timve kuchokera kumaderako kuti anthu akuti bwanji pa nkhani imene tikukambirana tsiku la lero. Wadzuka bwanji Innocent Chunga? Ndadzuka bwino lero. Ndidziwa iniyo komanso Rayana ku Blantyre. Ifetu tadzuka bwino tacheza ndi amalawi amene uli nawo kumeneko pa nkhani imene tikukambirana tsiku la lero. Zona leya ndikuyankhulira pa Nkhotakota boma pa mtembo kwenikweni pa boma lino la Nkhotakota ndili ndi nzika ziwiri zomwe zikufuna zikeponso mulomo pa nkhani yomwe tikukambirana tsiku la lero. Mwina poyamba ndikudziwa ine ndithane Simon Gubu shuwa amene ndithu ndimakhala pano pa Nkhotakota boma ita ma business osiyanasiyana. Tati fotokozeni tikukambirana nkhani imene mwayimvetsetsanso bwino. Mwina pamene tikukumbukira tsiku ngati la lero la Mother's Day mwina ngati dziko la Malawi ndifokozeka kuvotera amayi komanso na amayi okuwayika mipando ikuluikulu ngati sizikutero mwina zikuvota pano. Tikhozonena kuti ndi 50-50 chifukwa chonena zokuti ngati boma palokha likumaonetsetsa kuti lilimbikitse 50-50 campaign nditaonanso ndithu ngati kwathu kuno Nkhotakota panali bungwe la Center for Civil Society Strengthening imene imagwira ntchito ndi Oxfam kumema ma aspiring female candidates onse kwawo zokuti nthawi yakwana kuti musamadzionere pansi ende amakhalanso akuchita maprogramu osiyanasiyana ma radios athu akonkuno kusonyeza zokuti ndekuti mabungwe amene siya boma lomwe lonso osakufuna ndithu kuti amayi aja asamangokhala othandizira koma azikhala ndi kuthekera kuti akhoza kuyima kutsogolo ndi kupereka ziganizo. Ndi ndikhozomana zoti ndi 50-50 komanso china tikhozomana kuti tikanalibe kutali chifukwa chonena zokuti zikufunika tisinthe ndithu system yoti tiziyambira zinthu pansi penepene mzimayi uja tizimuumba ali mwana kwambiri kumpasa kuthekera kuti asamazionere pansi then ndizakhala ndi timene zoti the society izavomereza kuti mayi ndi mayi oti akhoza kukhala kumapanga ziganizo ngati mene amapangira azibambo. Ndimene mukuonera pali pano kuno Nkhotakota tikuchita bwanji? Tikhozonena zoti masankho amene achitika chaka chino Nkhotakota tikhozonena zoti tachitabe bwino. Chimene ndinenera izi ndizonena zokuti takwanitsa kutulutsa ma MPs awiri ngakhale kuti tikudikira dera limodzi mwinanso kukhozozera kwatulukaso wamkazi ifa tionabe kuti kuli azimayi almost atatu amene akupikisanaso ku dera lina komano so far ngati ku Nkhotakota North tabreka record kukhala ndi MP wachikazi woyambirira ku Nkhotakota Chiyata unanso kuti kwabweranso MP winanso amene analipo mbuyo koma wabwereraponso meaning to say kuti tikuchitira bwino komabe vuto ndela kuti anthu kumudzi amakhulupirira kuti mzimayi nthawi zonse sangakhale mutu wa zinthu. Sono ufunika mindset change yambire kumudzi kuwauza kuti uyu munthu ndi mzimayi yes komano ali ndi kuthekera anthu akadziwa kuthekera kwa munthu zidzathandizira chifukwa nthawi zambiri anthu amene kumalawi kunoku timatha kumsankha munthu chifukwa ndi wa mmudzi mwa kwathu kapena kuti munthuyo timamudziwa osati kuvotera munthu chifukwa cha kuthekera kwake. So ma issues ngati awawo votera mzimayi akhale pa udindo zikutifunika kuona kuti kodi mayi uyu ndi wothekera motani kuthekera kumene ali nakoko mpaseni mwayi koma osati chifukwa achunga ndinochokera kuno kwa malenga jazi ine ndochokera kwa Amphondi singakuvotereni no zimathandiza kuti zimaonjezera kuti tizingokabe nkhani imodzi komano we can do better and zikhoza zoti because makhandi 50-50 mu parliament moja so far yamikire kuti aonjezekerapo ndi almost 8 MPs nekuti we are still on channel yoti tikulina lake tizakamba nkhani onena kuti uku kuli 50 ukunso kuli 50 zonse zakhala bwino mina malinga ndi nthawi yatifotokozeni tinachi. Ine ndi Somo Juma ndimapezeka pa Nkhotakota boma ndimagwira ntchito ma department omwe wa boma pano pa Nkhotakota. Mina leronso ndi tsiku lanu lero tatipaseni chithunzithunzi mwina ngati tikuchita bwanji Innocent Pepa ndimafuna amayi amene wayankhe funso lachiwiri kuti zikuvuta pati kuti amayi ambiri azikhala maudindo akuluakulu amayiwo ayankhe funso limeneli. Tikhozonena kuti kwambiri anzathu agenda inayi tiri azibambo amatidelera kuti yang'anira pansi kuti azimayi afunika azikhala ku kitchen azimayi azibwera pa second option komanso ndimaona kuti sanje tokha azimayi timatha kukonderezana
uyo akhala bwanji pamwamba aya wandophunzira kwambiri afuna azione ngati ndani koma tikanakhala kuti ngati tokha azimayi timakhala patsogolo kupangana sapoti ndekuti azibambo bwezale anthu amodzi ochita manyazi kuti ngati azimayi okhaokha ayima kutsogolo ife ndi ndani kuti tiakhomerere tiyeni tiapatse mpata kutero ndekuti maudindo ambiri ngakhale maofesi aboma kumbali ya ndale mpaliamenti bwezi tikupezeka kuti muna 50-50 kampeni ija tikukwaniritsa imene anenera anzanga ena onena kuti kotakota chaka chino chikuoneka kuti taisetsabe ndithu tikugunda beka 50 ngati boma lathu lino kuti ma MP achikazi atsogola zimene zikupereka chithunzithunzi onena kuti mwina mwa azimayi ambiri amene anavota analibe mbali ya azimayi amene awinawo ndiye tingomemabe kuti azimayi ena amene ali ndi mtima ofuna kuti tizikhala pa stage imodzi tichotse kuti mwina mu 2030 tikakhalebe patsogolo ingakhalenso maudindo ena tikakhale patsogolo khoza nzathu abungera naisi anayesetsa ndimbikitsa ndithu madera osiyanasiyana boma lathu nankhotakota kuti azimayi tiye ndime patsogolo amene tili ndi mtima kuti ndiyimireko kansala ndiyimireko MP tiye ndipite patsogolo ndiye kuti azimayi otsatira mbuyo ndimene tipange push azimayi atapange support azimayi zathu aja chifukwa azimayi sangaloti azimayi zake azivutika pamene pachitika nkhanza za gender based violence ngati zimayi chali pa udindo waukulu akuyenda otenga action kwa azibambo amene wapanga nkhanza zija koma ngati zimayi tonse tili pansi azibambo azingotipondereza ndiye ndikuona be kuti tikungoyenera kuti pakhalibe kulimbikitsa kuti mtsogolo kuno azimayi ambiri akhale patsogolo leya mmene ndimene zika zakuno za fotokozera mwina malinga ndi nthawi ndikupaseni kuti mwina mupitirize kumwe kwatsalako zikomo ndathokoza kwambiri Innocent Achunga kumeneko tsiku labwino zikomo kwambiri Mayi Mag Kathwera Banda mwamva amene ayankhulira amayi kuchokera ku nkhotakota komanso abambo ena kumeneko inu mukutipo chani kupita chitsogolo pakufunika pakhale pachitike chani kuti zinthu zisinthe tiziona kuti president ngati ali bambo vice wake nzimayi imene zilili pano inspector general ngati ali bambo vice wake azikhala zimayi zizikhala ndithu 50-50 kupita chitsogolo pakufunika ndithu pachitike zotani zikomo kwambiri andamvadi zimene anthu afotokoza komano ndimafuna nene kuti chinaso chimene tiwena tidziwe nchoti zinthu zambiri zimene zizitsogozedwaso ndi malamulo so tikamayamikira nthawi zambiri kuti boma lapita linachita bwino kwambiri posankha azimayi maudindo osiyanasiyana anagwiritsa ntchito Malawi Gender Equality Act chifukwa imene iyi imapereka mwayi kwa osankha makamaka a president kuti asankhe motsogozedwa ndi lamulo lija limene amachimvekere kuti maudindo akamasankhidwa maudindo osati odzera muzisankho koma maudindo akamasankhidwa ndi president kapena ndi boma pasapitire 60% pasachepere 40% ya amayi kapena abambo pezana lamulo lija likuyenera lizigwiritsidwa ntchito lamulo ngati liloti lilipo kale zingotengera kuti pakhale political will now by the appointing authority kuti aligwiritse ntchito kuti amayi apezeke maudindo akuluakulu nawo tili ndi maudindo ngati MP kansala amene amadalira kuti anthu avotere muzisankho tikufunikanso lamulo chifukwa mukayang'ana mayiko ngati Rwanda, Tanzania, Uganda chimenenso chinapangisa kuti amayi apezeke ambiri ma MP kapena ma local government council ndipata ali ndi lamulo limene limachita provide for quotas kuno kumalawi tilibe ndeno as long as tilibe lamulo ngati limene lolo tizikhala tikuyimbabe nkhani yomweyi 2030 tizayimbaso nkhani yake yomweyi eyiyayi amayi sakuvotera amayi anzawo ndizosatheka zimene sisi wena tikhala ndi lamulo limene lichite provide for quotas for women chabwino tibwere kwa Mary Navicha palutenga pakuti azimayi maudindo ndi anthu ovuta ndipo osamapatsa mpata kuziderera anthu kuzimva too much ndipo izi sizingatheke olo mutati 50-50 is a waste men are leaders osachosa chimenechi ndi chilengedwe chathu ngati anthu muyang'ane maofesimu muona azibambo amavutika pakakhala nzimayi patsogolo kuliratu kumeneko anthu kunjaku kuti koma ndi nzimayi umamva kuwawa akangokhala kuti nzimayi ali kuntundako mayi Mary Navicha mukhoza kuyankhulapo zotani payizi ababa comment imeneyo ndinene kuti mindset change kufunikatu kwambiri chifukwa awiri atatu akakhala nkuganiza kaganiziro ka mtundu kotere ndekuti ntchito ilipo ndithu ndanena kale kuti siwonse amayi amene amakhala chipsinjo kwa amayi anzawo koma pali amayi ena amene amachita bwino chitsanzo ndife tomwe ine ndakhalako whip in parliament mukhoza kufunsa amayi onse kuti kunkhani ya malocation amakomiti
amayi anayimba lokoma amayi wose maona honorable Gladys Ganda ajina late Joyce Chitsulo Susan Dosi amayi mpanga onse tinayika makomiti abwino nkhani inali yani kutsogolo kunali mayi zawo amene anagwirira ntchito yabwino so kuyankhula kuteroko si kwabwino tiyeni tisinthe tiakhulupirira amayi siwonse olephera amakhala ochepa koma amene ali mipando achita bwino mukhozanso kuona kuti vice president wathu amene wangolowa mukamvetsera kuyankhula kwake ndi mzimayi wopa mulungu mzimayiso amene afuna kuwathandiza president kulimbikitsa amayi apresident athu so ali ndi mbiri yabwino ndi global E4C champion amene ndithu ali ndi record yabwino imene akhala kupanga pa nkhani yolimbikitsa amayi choncho tiyeni ndithu tiyeni tipite ndithu chitsogolo tisinthe maganizidwe tipite kwa ripota wathu Sam Kalimira ku Mzuzu. Wadzuka bwanji Sam? Sam Kalimira wadzuka bwanji? Sam Kalimira ukundimva ku Mzuzu? Ayi ndithu zikuoneka ngati Sam sitikumvana ndithu bwinobwino tipitenso kumene kuposa chedwa pompa. Sam Kalimira ukundimvano? Undimva leo? Ndadzuka bwino ka iwe Sam ku Mzuzuko? Ndadzuka bwino ndite mwa mangu ona nthawi apa kuti sili mbali yanga ndi atithereratu ndi kuno ku Kavivale mu mzinda wa Mzuzu ndipo natimwenda nkhwe ndi munthu wa mayi mano fusa apa munthu wa mayi akunena kuti ife ayi fusa apa ayi ine ayi amayi aja ufuna madindo ajaso akukanaso kuti zikukhala bwanji nanga atsogole poyamba tinanda zina langa ndine David Ng'ona. Tichite bwanji ngati dziko kunena kuti mwina mwake azimayi ukhala maudiza akuluakulu ineyo ndikuona kuti ngati dziko kuti tikhale ndi azimayi maudindo akuluakulu number 1 zifunika kuti azimayi tizalimbikisa chifukwa zikuonesa kuti azimayi paokha amalephera kuti alimbikire ngakhale nako kuthekera koma kuti alimbikire zimavuta chifukwa choti azimayi anzathu akhala ngati kuti anabadwa ndi ka element kena kake kuti amakhala ndi manyazi chinthu choti angakwanise kuchita amalephera kuyankhula. Chabwino ndeno mmene mukuonera inuyo mukuona ngati dziko mfokozeti kuzokhala ndi mtsogoleri kapena atsogoleri azimayi? Ya ifeyo mmene ine ndikuonera ndife okonzeka kukhala ndi atsogoleri azimayi ngati kapena mmene zachitikira apapa kuti Professor Asapita Mutharika asankhe munthu wamayi kukhala vice president apopo aonesa kale kuti azimayi tikufuna kuti azikhala maudindo akuluakulu ndiponso tili wokonzeka ngati ineyo zika Malawi nene kuti kwa wonse amalawi azibambo tonse amene tili kuno ku Malawi tiye tizipereka support kwa azimayi chifukwa china chilichonse chimene ife tingathe kupanga azimayiso atha kupanga. Kwambiri ngathokoza leya titero kuchokera kuno Kavivale mu mzinda wa Mzuzu. Ndathokoza kwambiri Sam Kalimira. Zikomo. Pomaliza program yathu iyi timafuna Magi Kathewera Banda kuti kupita chitsogolo mukuyembekezera zotani pano tikuona kuti kabineti sinatuluke koma mudakakonda kuti kulimbikitsa amayi kwake kutakhala kotani mu kabinetimu? Zikomo kwambiri leya ifeyo tikuyembekezera kuti kabineti ikhala gender balance chifukwa masankhidwe a kabineti amakhala osavuta chifukwa lamulo lilipo kale la Gender Equality Act imene ndinayifotokoza kale ndi ife chimene tikuyembekezera nchoti mmene aonesera Professor Asapita Mutharika president athu kuti amakhulupirira kuti amayi nawonso akhoza kukhala adindo akuluakulu posankha vice president wachizimayi ndikukhulupirira kuti ndi mmenenso atasankhire kabineti yawo kabineti yawo ndiyo tisishotera makotazi amene alimo kale mu Gender Equality Act ndife ndithu tili ndi chiyembekezo kuti zimenezo zichitika kuti tikamamva kuti kabineti yatuluka mukhala kuti amayi alimo abambo alimo mosatira Gender Equality Act. Chabwino tathokoza kwambiri Mayi Mary Navicha mawu anomaliza. Mawu anga ndi chilimbikitso kwa amayi onse ndikupasani kanthawi kochepa kwambiri 30 seconds. Amayi tigwire ntchito molimbika tipereke chitsanzo chabwino tikuwakhulupirira president yathu Professor Asapita Mutharika chifukwa ndi president amene
wachitapo zinthu zapamwamba kunkhani zolimbikitsa amayi ndipo ndi chikhulupiriro chaje chitsogolo chiyembekezo chilipo mwa iwowa chifukwa iwowa ndi chiyembekezo cha Malawi komanso cha amayi onse. Tathokoza kwambiri. Umunso ndimene tamalizira program yathu ya kulinji lero pa 15 October 2025 ndikufunireni tsiku lopambana amayi nonse ndingoti happy Mother's Day. Ine ndileya malekano ndikuthokozeni mayi Mary Navicha komanso Amagi Kathewera Banda ndi Awayana Chunga komanso maripota zathu amene tinali nanu mpulogalamu iyi mwakoma nonse. Amalawi kulinji no kulinji kumapenya kumapetsera kuti kulinji vakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akuti baji kuti usaruka kulilabe nanga osolola ledesi yaodija chiruguko chuyenda panji nanga ngani zonyadisa sikulijani kumboro bakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga ochuta mwadzuka panji nanga atenzilediyo kukulijani kulinji ndikudalira ino kulinji Amalawi kulinji.